Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 15, versikulo 13. Naisam ti tao no naragsak, ngem nalidam ti rupa na no naliday. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, nagpudot lakid din ayat ti panawan. Paandaram nga minta electric pan, Ay, nagina ti kuryente. Ano santan alukatan dagito'y tawa ken agpaypay ta. Maano sampay ti agpaypay dita. Ay, ano sa kun Anya apay ngay. Ay, nagmayat ko mati ag-swimming no kastoy laeng anya. Tila malaglagip mo, bakit? Nagado ti malablabsak, aglanglangoy dita swimming pool dita resort. Ay, nagraragsak da, lakay. Ay, Wayne, impangina da kanu mati entrance fee dita. Adulat tamat ti mapan. Ngamen, ay, sobra ti podot ita apanawan. Ay, no adala ko makwarta. Ay, mapantamot ag-swimming. Kasano tayo ngay aselebraran ti birthday mlakay? Sika man. Kaya't ngamin dagiti ubin ti mapanag-swimming. Nagrigat ti mapanag-swimming. Tababasit pa'y dagiti anak ta. Sapay adda anak ta asingin. Di pagtinulungan tangaw awiran ida. Alangan mo tasyak laang ti pagbantayam ka dagiti singin. Kat may salaang ti tawanda. Imbagak aya si kalaang. Agam, inimbitara akong dagiti kukumparik. Agiinom kami. Siyak at talaga ti pagaw-awiram? Alangan mo ta sa anak nag-swimming. Mangayab ka iti kakabagyam nga umay. Jay agaw-awir ti problema ta. Ningay na lang mo. Malagip ko. Ket kunana idi akayat na nga aglangoy. Umayim ag-swimming. Aywan gaya man niya. Ket isun ati ayabam. O sige, mapanak to ijay balayda intun bigat. Agparpariir ni nanang mo ije balay ti kumari na. Ninanangan aya. Masapol pa'y nga iti adayo ti pagpariiran na. Amumatin ni nanang mo. Sana manusan ti agtugtugaw laeng dito'y balay. Kaya't nga ta ninanang ti ag-swimming, tatang. Ay na, namin anunan nga imbaga kanyak dayta. Ay, eksakto nga rod Ayabak ni nanang nga umay ag-swimming intun birthday nila kay ko. Nagado a pag-swimming ko. Ada ka a 2 piece, 1 piece. Nagadugayam nga agpaiso ananang. Kan, nagsiseksi da pa'y a pag-swimming. Anya ti kayat mo nga usarak dita. Da kayo lahat ng tagpili, nanang. Ay, kadyay ka-section ate isuot ko. Wan tajay kanginginaan a resort mo, di papanantayo. Kaano aya? Ay na, excited ako na mapan ag-swimming. Di yu liplipatan da ito'y petsa nga ibagak kada kayo. Nasken nga umay kayon to. Nakaimpake kan? Tadandanen di pa nag-swimming ko. Makalawas pa'y may? Ay, dandanen. Ay, saan ka man akontrabida Ay, excited ka launay ama pa nag-swimming. Adupay ka no ti sagana da amakmakan. Saan ka nga gininom iti arak Awan ti mangyawid kan ka no mabartek ka. Ay, apay ko maalapdanak. No adda arak ay katramanakmet Saan kan tumanin na papaanawa ijay? Agragsak ti aramidak ijay. Tumulong kakit day no anya ti maaramid ijay. Nay, denggem dagito'y aramidag. Mangan mangan, ag-swimming kan aginom. Anya. Anyang iti ko na ni nanang mo. Ay, syempre, wan adagos Nasayat nga ron. Nakaragragsak tupay. Nabayag gaya man, akayat na ti ag-swimming. Imbaga, tanapanunod ta celebraran ti birthday ki resort. Katno ka ibagbagam laang hindi na udi anagistoryata akayat mo ti ag-swimming kumaray. Ita, matungpalan day ta arapaap mo.
Wen nga rod, Maray. Kita man laeng anya. Kan, kasla ka ano laeng idinaganak ni Susan nga anak mo. Ay, kat nabayag matan Kunam mo't asingin, dagiti naudi nga anak na. Wen, Maray, ay naglulukmag da asingin. Ada pa'y duwang anak da. Diya inauna, agtawon iti nam. Diya maysa, agtawon iti 5. Ay, kat ado nga rudmat ati aw-awir da. Ado mo ti kwartada kanila kay na. Kabailan da ti mang sweldo iti para aw-awer. Ay, sa bagay mo't kit day. Ay, no siyakla amay sa, Mare. Ay, jakon kabailan ti agaw-awer. Nang runa, no itaray-tarayan dakmat. Ay, jakla makaan-ano sa mangkamkamat. Inawis ko mo't nagiti office mates ko inton birthday mlakay. Ay kat kasapulan nga rod anayunan ta ti sagana. Tadugayam ti bisita. Una, nung anya nga iti inayon tapay. Ay kat agpanunutan ata na sa papay. Aywan kayam lakay. Kabailan pa'y nga taninanang ti agaw-awir kadagiti singin? Apay kidinasan nga eh. Nadungo ti lola kadagiti apu ko na. Sa bagay mo't kit di Ay, makalanguyak to matlaangan. Awis sa makiti dagiti office mates mo. Katuan mat, inawis ko nga rod idan. Agiinom kaming tumat. Uray ladies drink laan. Anya langan ti kargaday tabagmaw. Badbadok mo't ang ag-swimming. Kas kamot lang biyahe. Ay, nagbalo nak iti sabon kantualyak. Anyaya nga oras amalpas ti swimming yaw. Ay na, ure agpat-pat nagkami ijay. Mayatlat taday ta. Kas kala na laing met ngaglangoy. Kaya't kulaang mata naragsaka, kakaiso na alibre. Mangyawid kanto nga rod iti makan Awan, kaya't mo ti arak. Imbawal lang nga rod kanya kung ti doktor ti arak, damagampay laang. Inak nga rodan. Mala, agan anad kay jay. Oy, nagalis ti swimming pool Awan pa'y ka din ni nanang mo? Awan pa'y mat. At dan dagiti ko kumpara kay Jerwar. Urayan da kon. Ay katingkan Asino nga iti kadwang mga agawer ka dagiti ubing? Di ka kadi madanagan. At danton inton madamdaman ni nanang. Sapay saan ang mabalin a panawan dagiti singin. Wen nga rod, siya kon ti makaam mo. Inton sumangpot ni nanang, ayabak tumat dagiti duwa nga ubing, taag-swimming kami mat. Intugot mo't ngamin dagiti office mates ko, dagiti anak da. Ay, nagpintas mo't gayam at talaga dito'y a resort, Susan. Iso anang ina ti entrance, nanang. Ay, ayan na nga dyan swimming pool. Dayjay man naglawa a pool. Ay, sus, nagmayatan. Ay, aguray, ta agsukat ako tayo nakag-swimming. Agsukat kayo, amapan ag-swimming kunayo? Ay, ewan, hindi ko nag-swimming. Anya? Nakariingan, dagito'y singin nga uawiran nyo, nanang. Anya? Aw-awiran mo ida. Tamapan kumot asikasuan, dagiti office mates ko. Siyak ti agaw-awer? Kunak man no umayak mo't ag-swimming. Pinagaw-awir dakmat taon. Jakmat makaswimming Jay manugang kaw. Ada ijay amakiin inom. Ni matsusan, makiswim-swimming, kadagiti gagayim na. Siya kung tinagbate. Ay, jak pa yan masangot timangan. Ay, agsangit manen dagiti awawir kaw. Ay, anyamot tanda ito'y agasat kon. Agsasangit dan. Ay, wad. Itimplaan nyo na itigatas da. Siyak pa'y laang timang timpla itigatas da. Ay, isaganak lang ti pagsasangwan mi kadagiti office mates ko. Uminom kami kano iti ladies drink. Nabartag kayong samatan kadagiti office mates mo, lakay. Medyo ba lang. Ay, anda pa'y pulutan. Ado, mga lakan Uwan man tanay. Pumimpintas ti istorya mi. Hindi ngay nanang. Ada ijay, agaw-awir ka dagiti singin.
Agin enjoyment lang. Siyempre apay kit dinasaan. Di nansamutin masango ti umay mga ala iti kanan na. Iso nga rod amapan ko damagan no anya ti kayat na. Ta iyalaak iti kanan na. Sublatan met. Sika mo ti agawer. Kabailan na daytan. Mamangan mo mabanog kat nagdadagsan dagiti singin. Adamot ti stroller kan kribda. Ay na, sangit dagiti singin, Susan. Mabisin na siguro nang. Kano kalkalpas dalaang nga naggatas. Amangan no na basa ti daya perda. Sukatan yun. Siyak pa iti magsuka. Una, ada di tabag dagiti daya perda nanang. Sika kumamutan ati agaw awer tamapanak mo't ag-swimming. Ay nananang, naglami isti danom iti swimming pool. Ay, Malaminak tupay. Ne, idisukon da ito'y kanunyo dito'y lamisaan Kanunyon to, inton makaturog dagiti aw-awiryo. anya. Saan ka di pa'y asim magput ni kumaray? Saan pa'y may kumare? O may kukumamot bulodon tay beting sot na. Ha? Ag-swimming ka mait maray? Won, birthday di apo. Inawis dakmet amapan. Kasta aya. Umapalakmet akan ni kumaray. Iso amapanak tumat. Sumipngit nga rudain kit saan pa'y mo tanagaway. Bay amon kumpare. Madama pa'y siguro nga ag-swimming. Ipapasda siguro ti ag-swimming? Katuan na. Kakaiso na nga ada nang ilibre kan kwa na. Nay, simangput kagaya man bakit? Naging inayad ka di asimrek? Na. Apay nagsinay ka? Saan ka di nag-enjoy nag-swimming? Sa anak mo't nag-swimming. Saan ka nag-swimming? Anya nga tinararamid mo? Nang nanganlaang. Adyak to pa'y nakapangpangan, tadyay lang nagaw-awir tinar-aramid kaw. Anya, pinagaw-awir da ka? Ay, di sinublaatan anagawer. Anya, inawis da ka? Ngam saan da ka pinag-swimming? Adyak na usara, dagiti inalak at walya kas kada tupis ko. Ay unay mitdaytan. Ay, nagtanga, dagiti takyag ko anangaw-awir ka dagiti singin. Sapay nagdadagsenda. Imbaga da kumaa, nga agaw-awir kagayam ijay. Sa anak pagsopot iti kanam, tanakimos dagiti sagana da, tanagado ti bisita da anangan. Naturugan na iti ubing, bakit? Wan, pinaturog ko idan. Nabannog damot, iso nakaturog da adagos. Nabanog ak met. Iso maturog ako. Oray siya nga rod. Makaturturog ak mo't tanta nabannog ak. Ninanangay. Naghawid mo't na. Inikam ka di iti kwarta na? Apay nga ikaknay. Katnanang kumot. San sabot nakapangan. Tadyay lang nagaw-awiran tinararamid na. Inikak mo't iti kanan na. Diyak amo nukinan na. Dahito dya bulbuludom apag-swimming mo, maray. Agyaman ak amaray. Kaano kayo kadi ama pa nag-swimming? Inton bigat nga rudan. Ay kat siguradom asaan da ka apagaw-awiran ijay? Ay, dayta ti impakpakauna kadakwada maray. Mapanak ijay makipagragragsa saan nga agaw-awer. Siyak nga min kat impagarup ko no mapanak ag-swimming. Ay, nasakit tinakam ko, ta sa anak-anak ka-swimming, maray. Dayta katirigat na kadagiti anak tayo no maminsan. Gaputa lola ken lolo tayo, datayon ti pagaw-awiran da. Imbag kumamot ano tangdanan da tayo. Libre mo't nga raw ti serbisyo tayo. Nasakit tinakam ni nanang yaw, ta saan nakapag-swimming? Kunakon kat, isumat lagayam asaan nagtagtagari apim manaw. Kaya't na nga minti ag-swimming. Wan nga rod, saan mo tan nakapag-swimming, ta pinagaw-awir mi mo tan. Kahit anyangay nga raw, saan na mo't amayib kastirik nana? Sana bali tatang,
Bumawi kami kanila kay ko. Ay ayun mi ni nanang. Sigantumot ngamin. Inayabam lang ni nanang a pinagaw-awir mo. Wanan, basol kun. Kay, anya ti ramidin ta nga ita. Pampanunutak nga rod nga ikantalaangan iti kwartana. Tay talaan. Katanyapay kumangay. Nung may intay ag swimming, adat datayo lang nga agkakapamilya. Ang itagon daway, saanan nga agaw-awir ni nanang? Talaga asaanan. Datan ti agaw-awir. Tay isudamot ka ni tatang, kan dagiti ubing ti ag swimming. Oh, Napintas day ta na panunot mo lakay. Sigurado ang maragsakan ni nanang. Ikan iti patag dagiti naganak, ket saan a pagbalinan ida a para awawir laeng. Ipaayan iti waya-waya a makaaliwak sa ida. Papagayam, titan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.